Dìni rù du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màko 5 tut 21 ciq kèní 43 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu nø yv̀pà svng kùngshí taq rá léshì ráì nø shìnúng shvnàng shìni v́l dv̀ng wà ke vsvng luksuk nø ang yv́ng svng kø̀m ráì. Wekvt Yeruwa tǿò we júrøt chø̀m upshú pè tiq pè dì ráì nø ang hí shvnvng kúngkupshì sórí ang svng mvdøng mvdaq røtnò nø ngàcè mè nø shaqdvtlv́m dv́nshìe. Ang zǿm lòng nø zúnshì lúnlv́m dvpvt nà èdì rà nø ang mvdv̀m wur èhvpshì rà wàng røtshø̀nge v̄lòe. Wervt Yesu nø ang mèpvng dìá mì vsvng luksuk rìí gø Yesu mèpvng cv̀nò nø ang svng shvgø̀r rvtna. 12 nǿng dup shvwi vyø̄ nø zà we svmaré tiqmè gø vbāe. Ang nø v́lāò dv́ngte shvngbe bèhøq zìsvra mvme gǿí zì wáàò nìgǿ mvbān dvshàshà zàe. Yesu mòng angí tá bǿà nø vsvng luksuk dvhø̀hø̀ shvløtshì ráì weí mèpvng lvp kèní Yesu belaq svng shupmòe. Kadø íe wani ang nø ngàí ang belaq svng wa shøp lú nò nøng gø bv̀n longe wa dvdv̀mòe. Welvng íni ang shvwi vyø̄ lòng nø vtangá mì nø ang góng taq zà lòng gø zǿmá mì we dǿmshì bǿì. Yesu nø ang góng kèní júnøng gùn búngá mì we svng chàng dúmshì bǿì nø vsvng luksuk dvhø̀ø wál pòshì sórí ngà belaq svng kagǿí èshupme wae. Wekvt coqcv́nrìí ang svng vsvng luksukí nà svng shègùr we nàí gø èyv̀ngò ke kagǿí èshupm we nø kadø wa lvsháì ni v̄lòe. Inìgø Yesu nø ang svng shøp bǿà gǿ svng yv̀nglv́m dvpvt gùrgùr svng dvjaqòe. Svmaré mè nø ang góng taq baná mì we svng sháshì bǿì rvt svre vdv̀n sórí dì ráì nø ang mv́r dvngø kúngkupshì sórí kadø íá mì we shvngbe dvtáòe. Yesuí ang svng ngàcè mèá nà kv́mnøtí nà svng dèbv̀n bøì pàmvrà èlò nà zøtnà lòng laqzǿmv̄m v̄lòe. Ang wedø shø̀n làngí júrøt chø̀m upshú pè chø̀m kèní vsvng dì ráì nø nvcè mè shìá mì svra pè svng dvshá mèwà nì v̄lòe. Angmaq shø̀nkà svng Yesuí tá bǿà chàng júrøt chø̀m upshú pè svng mècèrèni kv́mdv̀ng èwa v̄lòe. Angí Piter, Yaku nvng Yaku angnv̄m pè Yohan svng wà shø̀lò nø júrøt chø̀m upshú pè chø̀m svng angmaq tuq ráì nø vsvng vhaqshì we nvng ngø̀ nø rv̀ngshv̀ng wa we svng angí yv̀ng bǿà. Vdòng svng gòngá mì ke angí werì svng pàwá nàhaqshìnøng nø èngǿnønge ma. Cv̀mré mè nø shì we mví yøp we leq íe v̄lòe. Wervt angmaqí ang svng vhø̀ò nø zèlkéòe. Inìgø angí angmaq shvngbe svng dvkà ngò dá ngí cv̀mré mè angmè angpèó ang nvng tiqdø di ráì rì svng shø̀lò nø cv̀mré mè vyv̀lò yv́ng gùngá mì. Angí cv̀mré mè wur zø̀mò sórí Talita kum v̄lòe. Yakà nø cv̀mré mèá ngàí v̄lvtnøng èkùngshì wa kà íe. Cv̀mré mè nø welvng íni cøt kùngshì nø die. Angmaq tvng kèní dá dv̀ng wàá mì. Ang nø 12 nǿng rv̄m í dv́rì. Yesuí yalòng dvng kagǿ svng gø màdvtálv́m angmaq svng dvka mòe. Vrá cv̀mré mè svng v́mpà zílv́m dvka mòe. Tá bǿshà we mòngkà taq júrøt chø̀m upshú pè nvng 12 nǿng shvwi vyø̄ nø zà we cv̀mré mèò kv́mnøt svng nøngmaq shvngbe gø cv̀nshìlv́m wàí shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.